Á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætlað bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Stubbarnir. Nú er stubbastund. Nú er stubbastund. Nú er stubbastund. Nú er stubbastund. Tinki vinki, tinki winki. Dipsi, dipsi. La la, la la. Pó. Stubbarnir. Stubbarnir. Segja halló. Halló. Tinki vinki. Dipsi. La la. Pó. Stubbarnir. Stubbarnir. Stórt og knús. Hvað varð eiginlega af stubbunum? Dag einn í stubbalandi voru stubbarnir mjög hljóðláttir. Oh.
Tinky Winky, Dipsy, Lala, Ég er hann á steppskónum mína og ég heiti Lára. Langar ykkur að sjá steppskónum mína? Steppskór, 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 steppskór. Þetta eru steppskórnir mínir. Þetta eru steppskórnir mínir. Þetta eru steppskórnir mínir. Ég er nú í steppskónum mína og ég heiti Lára. Langar ykkur að sjá steppskónum mína? Steppskór, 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 steppskór. Þetta eru steppskórnir mínir. Þetta eru steppskórnir mínir. Þetta eru steppskórnir mínir.
Þessi dagur í Stubbalandi var dagur hins háværa fótataks. Halló! Tingi Vingi gekk inni. Gekk inni? Dipsy gekk á stígnum. Geng á stígnum. La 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 la, la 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 la. Hæ hó. Lalla gekk yfir hæðina. Hlaupahjólinu. Hlaupahjól. Hlaupahjól Pó. Þvílíkur fótataksdagur. Svo stubbarnir reyndu að ganga hljóðlega. Tingi Vingi reyndi. Tingi Vingi ganga hljóðlega. Dipsy reyndi. Dipsy ganga hljóðlega. Lalla reyndi. Lalla reynir og gengur hljóðlega. Reyndi. Hljóðlega á hljóðpa hjóli. Shh.
en hljóðlátur fótatakstagur. Rá og friður, rá og friður. Og nú var komin tími fyrir stubbabrauð. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Æ. Bless, Tinky Winky. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Boo! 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 Nay. Nay. Bless, bless, Tinky Winky. Bless, bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Syngjum öll við sólarlag. Stubbar kveðja nú í dag. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Hey.